เคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกลับมาอีกแล้วเนาะน่าจะเพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วเองไม่แน่ใจเบื่อหน้าเรียงนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญวันนี้เป็นไลฟ์เป็น MA พิเศษเนาะของเกี่ยวกับ Venus Protocol เนาะน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่หลายๆคนรู้จักนะครับแล้วก็น่าจะเคยลองเล่นแหละแล้วมันก็ดึกดำบรรพ์มากแล้วนานมากแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปิดโนติแป๊บหนึ่งโอเคครับมาก็โทษทีครับมาเดี๋ยวเชิญขึ้นมาเลยดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าทีมงานเขา anonymous มากนะผมยังไม่เห็นหน้าเลยเขาก็จะมานะครับแต่จะมาในแบบอวตารนะครับผมมาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่มาดูสวัสดีครับเดี๋ยวขอเชิญวีนัสขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผมอ๋อใช่ลืมบอกไปเนาะเดี๋ยวไลฟ์นี้จะมีรางวัลแจกด้วยนะครับประมาณ50 USD นะครับ5รางวัลเนาะสำหรับคนที่มาถามคำถามเกี่ยวกับตัววีนัสนะครับผมโอเคครับไม่รอช้าเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเคครับ Hi Danny Hey everyone, good evening actually in Thailand, right? Yep no it's not evening it's almost night man Yeah, oh man, it's still morning here. So. Right, where do you base man? Right now I'm in the Caribbean, but originally in Canada. All right, nice man. Just a little. So this will be like both like Thai and English translation. So probably like it will be in the format that okay, you say something and then I translate it into Thai. Perfect. And that's just back and forth. โอเคครับจริงๆลืมบอกไปเนาะเพราะไม่ได้ MA นานมากแล้วก็เดี๋ยวคำถามจะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็คำถามจะถูกแปลเป็นภาษาไทยนะครับเป็นแล้วก็คำตอบก็จะแปลเป็นภาษาไทยด้วยเนาะจะมีทั้ง2เวอร์ชัน2ภาษาเลยนะครับมา Alright let's start Danny Danny can you give a little intro about yourself Sure. So I come from the corporate world, so international community, mostly working in the past in telecommunication, communication, and technology field. Been fascinated with technology, for all my life. So that's what led me to the DeFi industry about 8 years ago. And yeah, I've been working with, within the world of finance, business, private industry. I'm a very early adopter of the BNB chain and Venus protocol. So yeah, and that made me an expert in, business development and community management. Okay alright so แปลนะครับโอเคอาจจะกระตุกนิดนึงเนาะไม่ได้นานมากแล้วโอเคครับ Yeah I haven't do like MA for so long so I kind of a bit confused about the sequence but yeah that's it Yeah no worries Yeah ครับผมก็เมื่อกี้ถามเนาะว่าแบบอยากให้คุณแดนนี่ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าไปทำอะไรมาแบ็คกราวด์เป็นยังไงเนาะซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ในฝั่งของโลก corporate โลกการทำงานแบบ international เนาะประมาณ20 ปีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบสนใจในเทคโนโลยีตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนาะเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาทำไมถึงโดดเข้ามาในโลกของ DeFi นะครับแล้วก็เขาค่อนข้างอินกับ finance ด้วยนะครับก็เลยประจวบเหมาะพอดีเนาะ Tech กับ DeFi นะครับเสร็จเขาก็เลยเป็นแล้วเขาก็ยังเป็น early adopter เป็นคนที่ใช้ BNB Chain คนแรกๆนะครับเขาเลยเลือกที่จะมาทำบน BNB Chain และตอนนี้ก็ยังทำงานเป็นBD แล้วก็เป็น Community Management ที่Venus ด้วยนะครับผมAI ทำปลอมมาหรือเปล่าโอเคครับมาต่อได้เลยlet's move on to the next question can you give us a little intro about like Venus project what it is what are you guys doing Yeah, for sure. So for those who doesn't know Venus protocol, Venus is a fast, of course, very low-cost, decentralized lending system built on the Binance Smartchain or BNB chain now that allow borrowers to borrow funds from lenders using a variety of currencies as collateral. Venus differs from other money market protocols, to build our ability to borrow other crypto assets and the ability to mint synthetic stablecoins. On Venus, which is VI, our own stablecoin. And, you can mint VI against over-collateralized positions backed by a basket of cryptocurrencies that we support on Venus. So basically, we're a money market.
โอเค alright ครับเมื่อกี้มีถามมาว่าอย่าง Venus เนี่ยเป็นโปรเจกต์อะไรทำอะไรอยู่นะครับ Venus ก็จะเป็น decentralized lending protocol เป็นโปรโตคอลที่ให้คนมากู้ยืมแหละครับแล้วก็ทำงานอยู่บน BNB Smartchain ซึ่งตอนนี้สามารถเอาจริงๆมันก็เป็นเทคไม่ได้ใหม่เนาะก็จะสามารถเอาตัว currency อะไรก็ได้นะครับที่เราถืออยู่มาเป็น collateral ได้แล้วก็สามารถ mint ได้แล้วก็กู้ยืมได้เหมือนกันเนาะ mint ก็คือสามารถ mint เป็น stable coin ของตัวเองได้เป็น Y นะครับเป็นVAI เนาะ Y แล้วก็สามารถ back โดย currency หลายๆอัน it's like a basket currency you can use like basket currency too right Yeah, exactly. Right now we support 23 currencies. It doesn't have to be one to lend out the stablecoin, right? Yeah, It could no, be it could be any currencies that we support on Venus, correct? I mean, like you can use like two currency for one. Yeah. If you'd like, you can use BUSD, BNB, BTC. Let's say you deposit a value of I don't know $10,000, and then against this nominal value, you can mint stablecoin, or you can borrow any other stablecoin that we support on Venus, or any other tokens, as a matter of fact. Okay, got it. ครับก็สามารถใช้เป็นbasket of stablecoin ได้basket of cryptocurrency เนาะใช้แบบหลายๆเป็นคริปโตหลายๆตัวก็ได้นะครับมากู้ยืมพร้อมกันเนาะ bundle ทีเดียวแล้วก็ค่อยกู้ออกมาเลยนะครับ Okay so heading to the next question so what's like so other than that what's the thing that user may benefit from using the Venus protocol well, Venus protocol works as an algorithmic money market, right? So we're aimed at building credit-based system on the BNB chain. So any users who provides collateral to the protocol, they earn interest. They earn an APY paid by the borrowers in exchange for lending their tokens, and they also earn by borrowing on Venus, and you also earn our governance token, which is XVS. Okay so นะครับก็หลักๆก็คือ Venus นะครับก็ถ้าเกิดสิ่งที่ benefit ก็จะเป็นส่วนที่เขาสามารถก็คือก็คือกู้ยืมนั่นแหละครับแล้วก็จะได้เป็น APY การกู้ยืมมาแล้วก็จะได้เป็นเหมือน governance token การกู้ที่จ่ายมาเป็นดอกเบี้ยของการกู้ยืมด้วยนะครับประมาณนี้so the next question would be what is the yield source for lenders on what is the source of the yield for the lender on Venus protocol It's actually quite simple. So lenders earn borrowing interest from the borrowers of the lender's assets, which means when a user lends or stake funds on Venus, he's going to earn interest from the users borrowing these funds. It's very simple. So you deposit or you stake on Venus, and anybody who borrows on Venus pays interest to borrow. So part of his interest is actually going to stakers. Okay. ครับก็เมคานิกง่ายๆธรรมดาเลยนะครับก็จะเป็นการที่คนยืมมาแล้วก็คนที่กู้มาก็จะได้ดอกเบี้ยคนที่ปล่อยให้กู้เนาะก็จะได้ดอกเบี้ยจากคนที่กู้นะครับเป็นเมคานิกง่ายๆนะครับโอเคokay next question would be liquidity mining happens when you farming okay so basically like next question would be like liquidity mining happens when you farming participant earns a token as a reward as an additional compensation and so most yield farming protocol earn sorry yeah I was like a little panic but so like mostly the use owner like they own a part of it from governance token right so absolutely is it true for the Venus protocol yeah absolutely so the same here so in addition to the APY that users earn they also earn our governance token which is Venus XVS which is earned on both sides actually from lending or from borrowing on Venus. And then, of course, most users take those XVS rewards in the XVS vault, and it gives users a chance to earn about between 8 to 50% APR. So the APR in the vault, in the XVS vault, changes every quarter depending on the protocol revenues.
So 20% of the protocol revenues go to buying back XVS rewards, XVS tokens from the market, and distributing those rewards to the stakers in the XVS vault. Because the price fluctuate too, right? So the APY change a bit. Okay. Yeah, well, it's an APR on Venus in the vault, so it's an APR. So it's a fixed amount of XVS rewards every day. Okay. Based on the protocol income. Okay. so เมื่อกี้นะครับก็มีถามไปเนาะว่าแบบliquidity สำหรับ Venus เนี่ยเขาจะได้yield จากการฟาร์มโดยจะได้ yield เป็นเหรียญของตัว governance token เป็นเหรียญของ Venus เป็น governance token ด้วยหรือเปล่านะครับก็ Venus ก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง yield ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ8-15% ขึ้นอยู่กับว่าราคา Venus จะอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็ราคา XVS จะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งราคา XVS ตรงนี้ก็จะ depends on ราคาแล้วก็ตลาดเลยเพราะว่ามันจะมีเมคานิกที่มันค่อนข้างมันจะถูกเบิร์นแล้วก็ relate to revenue ของตัวโปรโตคอลด้วยนะครับผม Okay. Next question would be is the yield earned on Venus earned without impermanent loss? Oh yeah, absolutely, 100%. So all of the votes on Venus are single asset votes, so there's zero impermanent losses risk. So you can start, with staking or lending any assets. It's the same, and you can borrow stable coins or any other supported assets on Venus, and you do earn XVS rewards also and APY. So they are not like a DEX where you have to, our votes are single assets. So it's not like a DEX where you need to supply liquidity using two different assets. So zero impermanent losses. Okay, got it. นะครับเมื่อกี้ถามไปว่าแล้ว yield บนVenus นี่คือได้มาโดยที่ไม่มี impermanent loss หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็ไม่ได้มีเลยเพราะว่า vault ข้างในที่ให้กู้จริงๆมันจะเป็น vault แบบ single asset ก็คือเป็นcurrency ตัวเดียวนะครับเป็นคริปโตตัวเดียวมันก็เลยไม่ได้มี impermanent loss เลยนะครับแล้วก็ on top of จากตรงนั้นก็คือจะมีเหรียญ XVS on top ให้ด้วยนะครับโอเคครับคำถามต่อไปเนาะnext question so Venus recently published a new proposal and it's like the largest upgrade ever so is there any like high level notes on this upgrade? Yeah, for sure. So we've delivered several features and enhancement that the community has been seeking for a lot of time. So much of the upgrades can be categorized in 3 areas mostly. So greater risk management, more decentralization, and of course, industry-leading user experience. Okay, got it. ครับเมื่อกี้มีถามไปนะครับว่าอย่างอัปเกรดของ Venus เนี่ยล่าสุดก็คือเขาเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งลงประกาศ proposal ใหม่เนาะซึ่งมันเป็นอัปเกรดที่จะเป็นอัปเกรดใหญ่ที่สุดของ Venus ตลอดกาลเลยนะครับซึ่งอัปเกรดอันเนี้ยถือว่าถ้าเกิดว่าให้มองคร่าวๆคำถามคือถ้าให้มองคร่าวๆหรือมองภาพรวมเนี่ยอัปเกรดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับทาง Venus ก็บอกมาว่าจะเป็นอัปเกรดที่คอมมูตอบถามมากันบ่อยเนาะว่าเป็นอัปเกรดที่เขาเป็นฟีเจอร์ที่เขาอยากได้ครับซึ่งหลักๆอัปเกรดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3 area เนาะก็จะเป็น1คือ greater risk ก็คือจะเป็นgreater risk management ก็คือจะเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีกว่านี้นะครับ2เลยคือจะเป็น more decentralization มันจะกระจายสู่จะ decentralize มากกว่านี้3เลยคือindustry leading user experience นะครับก็จะเป็นการใช้งานที่ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับผม Okay, all right. I think it's time for us to get more into details, right? So, for sure. Can you give us a little bit more details on this? But this time, I think you need to slow down a bit. Yeah, there's a lot of information. Yeah. So the first, let's go with risk management. So we've made 4 significant improvements to risk management. The first one is our isolated markets, which are going to be launching within a couple of weeks. So this opens the door to Venus to onboard many more projects, more supported currencies than what we currently support. And it's also isolating the risk from our traditional money markets. We also have the stable interest rate borrowing that is coming up in a few weeks as well,
which is going to offer, new financial instruments for stable rate loans across all of the markets. We've also made some upgrades to risk management, which provide a mechanism for shortfall coverage, our bonds, decentralized bonds, as well as the stability fee for VI, so to bring VI back to peg. So I mentioned the bonds. So it's a new primitive mechanism for refinancing any type of protocol insolvencies. Okay. So basically, it's the isolated market, isolated market, stable interest rate for borrowings, and then also the risk management upgrades, and also the bond, right? Exactly. So can you repeat for the part for the isolated markets? So we're going to be launching in a couple of weeks. Initially, we're going to support, I think, 17 or 18 new assets. But these assets will be in the different sections where they're isolated from our core money markets. So users will still be able to lend and borrow on our core money markets, but they can also deposit some isolated assets, which we announced a few of those a couple of weeks ago. But these are going to be into an isolated lending section. So users supplying isolated market assets, they won't be able to borrow traditional money market assets, but only other isolated market assets. Oh, like they can borrow the other one. They are forced to just borrow the isolated market, right? Yeah, exactly. But users who deposits in our traditional money markets, they can borrow or lend. They can borrow both, so traditional assets and isolated assets as well. Oh, okay, got it. So if you deposit in the traditional, you can borrow both, but if you deposit in the isolated market, you can just borrow one, right? Only isolated market assets, yes. But of course, we're gonna have stable coins. We're gonna have a lot of assets. So still, you're gonna be able to borrow, let's say, BUSD or BNB from the isolated markets as well. Okay, got it. โอเคครับก็เมื่อกี้นะครับก็มีถามเนาะว่าขอ details ของ proposal นี้หน่อยของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หน่อยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เมื่อกี้ก็แบ่งเป็น3ส่วนเนาะมี risk management มี decentralization แล้วก็จะมีตัว user experience นะครับ risk management ตรงเนี้ยก็ถ้า breakdown จริงๆก็มีอีก4ข้อเนาะจะมี isolated market ก็คือจะมี market ใหม่ที่เปิดให้คนกู้ยืมเฉพาะ market ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญใหม่ๆหน่อยเนาะซึ่งมันจะ isolate แล้วความเสี่ยงมันจะอยู่แค่ตรงนั้นนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นตัว stable rate borrowing เนาะก็คือจะเป็นตัวที่จะให้กู้ยืมแล้วก็จะมี rate ในการกู้ยืมที่มันคงที่นะครับแล้วก็จะมีตัว risk management upgrade นะครับก็จะมี mechanism ที่ช่วยป้องกันและการถ้าเกิดมันเกิดถ้าตัวเหรียญ Y เองครับที่เป็นตัว stable coin ครับเกิดมันเคลื่อนนะครับผมก็จะมี risk management ที่ทำให้ตัวเหรียญเนี่ยมันยังเพกอยู่เรื่อยๆเนาะส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวบอนด์นะครับก็คือจะเป็นบอนด์ที่ทำมา cover ถ้าสมมติว่าเกิดโปรโตคอลไหนเขาไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นะครับผมโอเคalright I think I'm done with the risk management so there's like two more things right the decentralization and the user experience for the upgrades. Definitely. So there's also two big upgrades to decentralization. So our governance process, we've introduced faster interest rate parameters modification, new roles assignment. We've also did some changes to the contract so that we can actually pause specific actions or specific markets on Venus instead of pausing the entire protocol if we need to pause a market. And we've also added some shorter and longer intervals for contract upgrades and role assignments in our VIP processes. And we've also added new price feed redundancy, which adds capability for multiple price feed oracles to be supported at the same time. So we're not only depending on one price feed anymore, which was Chainlink in the past. So now we have Chainlink, we have BIS, and we have Binance also. So there's always a fallback measure to eliminate any single point of failure. Okay, got it. decentralization นะครับก็จะมีอยู่2ส่วนเนาะก็เมื่อกี้ถามเพิ่มว่าโอเคนอกจาก risk management มี decentralization กับ user experience นะครับแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของตัว decentralization
decentralization ตรงนี้อะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องของupgrade จะมีตัว governance เนาะจะมีการ assign แบบ role ใหม่ให้แต่ละคนจะมี parameter ใหม่ในการจัดในเรื่องของการโหวตแล้วก็ governance การโหวต governance ก็จะยาวขึ้นนะครับส่วนตัว price อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว price redundancy เนาะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะรับfeed ราคาจาก Oracle ที่หลากหลายมากขึ้นจะได้ไม่มีปัญหาเวลาถ้า Oracle ตัวหนึ่งมันเกิดพังไปหรือมีปัญหานะครับราคาจะได้ไม่แกว่งนะครับผมโอเค last one the user experience well, actually, one big boost. So we've integrated a swap directly into Venus finally. So users can, they can actually come to Venus and swap any of their assets to stake on Venus. We're also integrating very soon with the launch of our isolated markets. We're going to have a one-click borrow and repay function. So let's say you have a loan in BNB, but you don't have BNB in your end of BNB to repay your loan in your wallet. You can just click to repay your BNB loan, and you're going to be able to swap automatically any assets in your wallet to repay your loan. So it saves you time and money, right? It does everything in one in one transaction. And we've also launched our VICE stability fee implementation. This, of course, will allow our stablecoin to keep its peg to the US dollar. Okay, got it. โอเคครับก็ในฝั่งของ user experience นะครับก็จะมีในตัวของตัว integrated swap เนาะก็คือสามารถกดกู้ยืมกดจ่ายคืนได้ภายใน1คลิกเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว wide stability fee เนาะก็ที่จะเป็นการ add มาว่าแบบจะเป็นค่าใช้จ่ายจะเป็นฟรีและการที่จะมา support ให้ตัว Y เนี่ย stablecoin ยัง peg to ยังมีมูลค่ากับ$1อยู่นะครับผมโอเคต่อไปนะครับ next question so how would this change impact Venus as a whole well, yes, big. So when you roll this all up, Venus is looking at some tremendous growth catalysts. Our isolated market provided us with a long list of new partners. Our segregated risk model allows Venus to include more diverse groups of tokens. So we're going to have, DeFi categories, GameFi categories, liquid staking tokens categories, a lot of different new assets. So not only will these new relationships bring new users to Venus, but we also have tremendous co-marketing potential, and we continue to add more assets. So new assets, new users, new revenue, new growth for Venus. That's for our isolated market. Okay. Let me pause here so I can translate the whole thing. Yeah. เมื่อกี้ถามเนาะว่าแบบแล้วถ้าเกิดมีอัปเกรดอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้มันจะช่วยให้ Venus มันจะมีผลกับ Venus ยังไงเนาะโดยรวมซึ่งหนึ่งในนั้นคือตัว isolate market ใช่ไหมครับพอมี isolate market asset ที่ถูกมา list ก็จะมากขึ้นก็จะกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานก็สามารถใช้ได้มากขึ้นเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีโทเค็นที่แตกต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเพิ่ม potential ของคนที่เพิ่มผู้ใช้งานและการ potential ผู้ใช้งานที่มีโอกาสมาใช้Venus มากขึ้นนะครับพอมีการใช้งานมากขึ้น revenue ก็โตขึ้น revenue โตขึ้นก็เกิดการเติบโตของตัวโปรโตคอลมากขึ้นนะครับโอเค you can go on all right so next our stable rate borrowing so it's a very attractive feature for our targeted institutional investors so stable rate borrowing allows for much better cash flow projections going forward and it's a very attractive feature that the traditional money market is used to in traditional finances. So we're removing another barrier of entry for institutional funds to enter DeFi through Venus. Okay, got it. ครับอีกฟีเจอร์ต่อไปนะครับที่อัปเกรดแล้วมันมีผลเนาะก็คือตัว stable rate borrowing นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันทำให้rate มันคงที่มากขึ้นซึ่งพอคงที่มากขึ้นด้วยตัว Venus Protocol เองครับเขาสามารถคำนวณแบบ cash flow ได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะว่าเดือนต่อเดือนจะมีเงินไหลเข้ามาเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็ทำให้มันน่าสนใจสำหรับคนที่อยู่ในฝั่งของการเงินดั้งเดิมเนาะ trade file นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการยก barrier ยกกำแพงอย่างหนึ่งออกจากคนที่เป็น
institution นะครับเป็น institution มากขึ้นเนาะให้คนที่อยู่ในโลกการเงินดั้งเดิมเขาสถาบันนะครับโอเคสถาบันมากขึ้นให้คนที่อยู่ในโลกการเงินดั้งเดิมที่เป็นสถาบันนะครับเข้ามาเล่น DeFi ด้วยครับโอเค alright the next one next one would be our DEX integration. So integrating a DEX, which PancakeSwap we've integrated with our backend is, it's a wonderful lift for user experience. Users will enjoy a much smoother process when they want to supply or borrow or repay tokens on Venus. So we've eliminated clicks or steps, required to make the transaction. So this reduces the workload for the users and saves them money. And it's going to allow them to execute fewer transactions, so they're going to spend less on gas fees. I think I lost you for a moment, Danny. Oh, sorry. Did I break up? Yeah. Could you go over that again? All right. So So I was saying we've integrated PancakeSwap directly into Venus, right? So it just gives users a much better experience, so they don't have to go to a different website or a different app to swap their token. So they can actually supply, borrow, or repay tokens on Venus directly and staying on Venus. So basically, we've eliminated a few steps for them to make the transaction. So it's going to reduce the workload for the users, save them money on transaction, and they will have to make less transactions to repay a loan or to swap any tokens, assets to repay a loan or to take a loan actually also in the future. So yeah, that's the big enhancement here. Okay, alright. ครับก็ในฝั่งของ user experience นะครับเขาก็ได้ integrate เอาตัว PancakeSwap อะครับมาใช้เป็นsystem หลังบ้านซึ่งระบบตรงนี้ก็ทำให้การยืมการจ่ายการกู้ยืมมันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเนาะไม่จำเป็นต้องทำหลายๆ transaction นะครับสามารถทำในมันได้เลยแล้วมันก็จะประหยัดเงินมากกว่านะครับประมาณนั้นมันจะลื่นก็จะง่ายกว่า alright next question sorry next question next มันยังไม่จบนะครับมันหลายอย่างมากเนาะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ we did have Gauntlet state of the art risk management to Venus. So Gauntlet is now analyzing, they're monitoring Venus 24/7, all of our contracts, and they're providing us with the proper, let's say, risk management. So that's a big boost, as well as our, price feed redundancy. We're running multiple price feeds under the hood, so we're in a much better position to provide the best available experience to our users. And again, it removes another barrier of entry to DeFi for our institutional clients. So basically, it means that like you use the Gauntlet. What is the Gauntlet again? They're a risk management technology company. So they analyze all of our contract in real time, and they analyze Venus in real time. And they provide us with weekly recommendations on adjustments that should be done. So, during a certain time, they could tell us, okay, we recommend you to lower collateral factor on Cake because there's not enough liquidity on BNB chain, or increase collateral factor for stablecoins, which have a lot of liquidity. So basically, they work to make sure that we have the best possible risk management, but that Venus remains also profitable for every Venus users and safe. Okay. got it โอเคครับก็เมื่อกี้นะครับอีกฟีเจอร์นึงก็คือตัว risk management เนาะคือเขาแอดตัวเป็นเทคโนโลยีของบริษัท Goblet ละกันที่เขาช่วยมาช่วยดูตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เขาก็จะมาคอยแบบทำเป็นเหมือน weekly suggestion ให้ว่าอาทิตย์นี้ควรจะปรับอะไรเนาะมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวความเสี่ยงของตัวโปรโตคอลเองหรือเปล่านะครับซึ่งตรงเนี้ยก็มันก็จะช่วยให้ manage ความเสี่ยงได้ดีขึ้นแหละครับแล้วมันก็จะแบบreduce ยกกำแพงของการที่จะให้สถาบันมาเล่นหรือมาลงทุนมากขึ้นเนาะเพราะเพิ่มความเชื่อใจนะครับ Okay next question not next question sorry anything else you want to add? Sorry
Well, of course, we're very excited to bring our algorithmic stablecoin back and back to a spec. Finally, everyone has been waiting for the pegging mechanism for so long. So we've launched a couple of weeks ago. We're still making adjustments before we enable VI minting again, but we're very, very confident that we will stay at peg finally. And we're reintroducing our stablecoin. We expect to enable users to develop and implement new strategies and new use cases for VI also, which is very important. Okay. So is there anything else you want to add on? Well, on the let's go to the governance level. So we now have new VIP roles. So we have some expedited VIPs. So instead of taking 5 days to apply, it's 24 hours vote and then 6 hours to apply the changes. Instead of in the past it was 48 hours to vote and 72 hours for them to be applied. So this streamlines and expedites also our governance process when we need to do critical changes that are more urgent in a timely manner. And we can also pause selected markets now rather than the entire markets on Venus. Should there be need to pause any markets, we don't have to pause the entire of Venus anymore, but we can pause a single market. So this is a big change. Wow. Mm-hmm. Okay, so yep, you want to say anything else? Well, at last, so we've introduced our new tokenomics also. So we're also reducing XVS emissions. We've reduced the XVS emission by 50% about a month ago, and we've reduced emission by 50% again a few days ago. So our governance token is positioned a lot better to appreciate and value over time as well. And our Salbon token, which is one of the new... I lost you. I think I lost you a bit. Oh, I'm sorry. Is it my mic or my internet? Yeah, it's your internet. Just a bit like a glitch there. Okay, so I was talking about our XVS token. So we've reduced our XVS emissions a lot already in the last month, and we've reduced them again a couple of days ago. So of course, it positions Venus to appreciate in price. We're going to get probably a lot better price actions now, since we're not issuing so much XVS to the market, right? Okay, got it. Yeah, and of course, our Salbon token, which is coming up in a few weeks, most likely. So XVS users, XVS takers in the vote, they're going to be able to earn a Salbon token, which is an NFT, which is revocable. But with this Salbon token, they're going to earn additional yield on our core money market. Okay, got it. Yes, that's a big one. Okay, wow. โอเคครับต่อไปนะครับก็จริงๆมันก็ค่อนข้างใหญ่เนาะในสิ่งที่เขาจะทำนะครับก็คือ Venus เนี่ยเขาก็ in overall เนาะ additional จากสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือ Venus จะเพิ่มตัวจะ reintroduce ก็คือจะพูดถึงเรื่องของตัว Y อีกทีหนึ่งเนาะว่าแบบ Y ทำอะไรยังไงแล้วก็ตรงนี้จะเอาตัว Y ที่เป็น stable coin เนี่ยครับมาพูดถึงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ user สามารถเข้าไป develop หรือเล่น strategy อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้ยืมกับ stable coin ตัวนี้ได้เนาะซึ่งนอกเหนือจากนั้นเองตัว Venus เนี่ยครับเขาก็จะมี governance token ที่ต่างไป governance level ที่ต่างไปจากเดิมเนาะซึ่ง governance level ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นแล้วก็โดยสำคัญที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ Venus เนี่ยจะมีออปชันหนึ่งละกันในการที่สามารถหยุดได้ว่าจะให้ market ไหนไม่กู้ยืมต่อหรือจะ pause ไปชั่วคราวเพื่อที่ว่าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่มันแย่เขาจะได้หยุดแค่1 market หรือ1 asset การกู้ยืมได้เนาะและอย่างสุดท้ายเลยคือเขามีการปรับ tokenomic ใหม่ของตัว XVS นะครับให้มันมีการปล่อยเหรียญช้าลงนะครับแล้วก็ in the end มันก็ทำให้เหรียญเนี่ยมันค่อยๆขึ้นเนาะเพราะการปลดเหรียญมันจะน้อยลงนะครับ
ส่วนอันสุดท้ายเลยคือก็จะมีในเรื่องของตัวคนที่เป็น user ที่เป็น loyalty เนาะแบบคนที่เขากู้ยืมบ่อยๆก็จะได้รับตัว Sobal token ไปซึ่งตัวเหรียญตัวนี้ซึ่งโทเค็นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนโทเค็นที่เราสามารถเก็บไว้ได้แล้วก็จะสามารถ boost yield เพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับคนที่กู้ยืมนะครับผมโอเค last question for you ก่อนจะถึงคำถามสุดท้ายนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็ส่งคำถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเลือกคำถามมา5คำถามมาถามแล้ว5คำถามเนี่ยก็จะได้รับเป็นเงินดอลลาร์รับเป็นรางวัลไปนะครับซึ่งรางวัลก็จะเป็นเงินดอลลาร์ทั้งหมด50 ดอลลาร์สำหรับ5คนนะครับพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เลยเนาะคำถามสุดท้าย last question last question for you so is there any how does the developments in the Venus look like right now on the status that you have like cause like there's a lot of like the things that you do a lot of upgrades so we haven't sure that what's the status now which one is done which one hasn't happened yet so how's it now Danny you forget to turn on your mic I'm sorry. I was talking to myself. Yes, okay. So sorry. So yeah, so we do have a lot of products coming out. So I can probably give you a better idea. So our isolated markets, the audit actually came back. So we're doing the last little changes before we go live. So that's probably going to be a couple of weeks only. So that's coming in very soon. Then our stable rate borrowing, which that's being built right now. So that's going to be probably part of a Q1 release as well. Danny, like, do you have any like I don't know, like an infographic or something? Yeah, I do, but I'm not able to share it. Maybe that's like easier for people to see. Yeah, can you share it? Let me see. I cannot share it on my. Wait, you have right? Wait. Yeah, let me send that to you. Mm-hmm. Okay, sure. Or yes, I'll work on that second. Okay. But so this current status is a bit hold. So we've done a lot. In the last couple of weeks, we've shipped already a few updates. So maybe it's best if I just update everyone, one by one on the status. Okay, sure. Or do you want me to still show the photos? Oh, sure, you can share it. Oh, yeah, absolutely. Yep. Okay, wait. I think I got hold the on, photo maybe from I you. can. Yeah, give me a moment. Yeah. Cause like there's so many things, man. I don't think I can like remember the whole thing. I was like, yeah, it's huge. Look like the words and everything. So damn, too many stuff, man. But it's a good too many thing, Yeah, definitely. Let me see if I can share my screen. I think it might work. I got it. Yeah, right. Oh, you got it. Perfect. Well, it's on the 10th, right? So it's like outdated by almost a month. Yeah, so stable rate borrowing is being built, and I think it's almost done. So and number 3, which is our DEX integration part 1, that's been shipped a couple of months ago already. So the our isolated market. This here says it's still in audit, but no. So the audit came back, and we're finalizing. So we're ready to ship in a couple of weeks. So this is still on the audit phase. Yeah, no, the audit is over. We're in testing phase now. Okay, testing phase. Okay. Yeah, and we're going to be launching in a couple of weeks. Okay, nice. Stable rate borrowing that is currently being built. That's also scheduled to be released this quarter. So within the next probably 60 days maximum. 6 to how many days? 60 days. So this quarter, before the end of this quarter. Okay. Before the end of March. Okay. So our DEX integration, that's been shipped a while ago. And then our DEX integration, the second part, which is the one-click swap and repay, or the one-click integration,
this is going to ship actually with our isolated markets. So it's going to be integrated with all of the markets. So that's going to ship in a couple of weeks as well. Okay. Then we have our decentralized bonds, which are actually being built right now as well. So we expect to ship this in this quarter. The vice stability fee. Okay. This one is already deployed, right? That's deployed already. The floating rate, it's already deployed as well. Okay. Got So it. that's been deployed as well, yeah. Let me update the 8 thing first. Sure. So ครับก็ตอนนี้ที่เมื่อกี้ถามเนาะว่าแบบไม่งั้นขอเป็นรูปหน่อยได้ไหมเพราะว่าน่าจะดูง่ายกว่านะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็จะมีหลายฟีเจอร์เนาะถ้าเป็น isolated market ก็ what's the status on the isolated market and the stable rate again? I forgot. Isolated market is ready to ship. We're testing. Okay, and the border rate? Stable rate borrowing, that is still being built. That's what building. Okay. Yeah. ครับก็ถ้าเป็นตัว isolated market ก็คือตอนนี้ออดิตไปแล้วเนาะแล้วก็อาจจะยังมันเหมือนโดนตีกลับก็เลยต้องกลับมาเช็คใหม่อีกทีนึงเนาะแล้วก็ตัว borrow rate นี่ก็คือยัง building เหมือนเดิมนะครับ integration พาร์ทแรกจบแล้วเหลือพาร์ทที่2ก็ภายในคิวนี้เนาะ decentralized bond ก็คือภายในคิวนี้ stability fee ก็คือเสร็จแล้วนะครับ floating rate ก็คือภายในคิวนี้เนาะ and how about the other side is there anything what the new governance model, so the VIP roles that has been shipped and deployed already. Okay. The selective market pause that's been delivered, reductions in XGS emission reductions that's been done already. The number 11 cut XGS token max supply. So this is still being evaluated. This should happen in this quarter as well. So we will reduce max supply on XGS token. And then our southbound token is being built right now also. The updated XGS Vault mechanics, the update has started yesterday. And that should be completed in a few days. So 2-3 more days, I would expect, no more. And of course, new technical documentation and all of this is being done by our dev team. So that's being built right now. Okay, so basically 11 and 12 is in the end of this quarter, and for the 13 it's coming in like few more days, right? Yeah, exactly. Okay ครับ Okay, so ครับผมก็ถ้าเป็นเบอร์8เบอร์ new governance model selective market pause เนาะแล้วก็ตัวreduction นะครับก็คือเสร็จหมดแล้วเนาะส่วนตัว11 12อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอเสร็จภายในควอเตอร์นี้นะครับ13อันนี้ตัว Vault Mechanic ใหม่นะครับก็น่าจะได้อีกเสร็จในอีกไม่กี่วันนี้เนาะแล้วสุดท้ายเลยคือ New Documentation ก็เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็เสร็จนะครับผมประมาณนี้ Alright, I think I'm done for the question. So let's move. Is there anything else you want to add? So if not, I'll just like get into the communities. Yeah, for sure. Let's go with the community questions. Okay, sure. Give me a moment. Okay. คำถามนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวจะหยิบคำถามให้ถามมาให้ถามแล้วก็เลือกรางวัลนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าคำถามเนาะก็ฝากทุกคนเข้ามาจอย Telegram หน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเงียบเหงาเกินไปเนาะใน Telegram ของ Venus นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เนาะแล้วเดี๋ยวใน Telegram นี้นะครับก็จะมีคนมาประกาศเนาะว่าโอเคได้รางวัลเท่าไหร่ยังไงได้มีใครได้รางวัลบ้างนะครับผมแล้วก็ทำยังไงบ้างก็ใช่ผมแปะให้ตรงนี้นะครับ Okay, I just talk about the Telegram group for people to join, and then you guys will be announcing the winner there. Let's go with the first question. เป้าหมายของการลด max supply ของเหรียญ Venus ในอนาคตคืออะไร What's the aim for what's the objective for reducing the max supply of Venus? This is still unclear. So we were thinking of 10 million tokens cut. But since we're going to be launching multi-chain, we're going to go, multi-chain in 2023.
we will need some XGS tokens, of course, to bridge onto the other blockchain. So we're still analyzing the amount that would be, justifiable. So it's probably going to be, at least 5 million tokens. Okay, so I mean, like, what's the objective, man, for the reducing max supply? What do you mean, objective? Yeah, like, I mean, like, what's the final goal for what's the final goal is to boost, give a little boost to the XGS price, of course. Okay. And we're trying to reduce liquidity on the markets as much as possible. Okay, got it. We want to make XGS very, very rare and very worthwhile. So make it worth for XGS holders to hold XGS and earn more rewards. Okay, got it. โอเคครับก็คำตอบก็คือทำไมถึงลดเนาะเป้าหมายคืออะไรนะครับก็คือทำให้คนที่เป็นโฮลเดอร์ได้ benefit แหละครับแล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบทำให้เหรียญมันมี value มากขึ้นเนาะมันค่อยๆขึ้นนะครับเพราะว่าถ้า supply มันเยอะราคามันก็ไม่ขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะโอเค what's the next question would be ถ้าแบงค์มาทำแข่ง Venus จะมีจุดแข็งหรืออะไรที่จะไม่ให้คนย้ายออกครับSo if banks and institutions they came in and do something similar to Venus, what are the strong point or the strength that would hold people not to move to those protocol? Well, definitely we're already in talks with some institutional clients, and some, we have been working with institutional clients for the last couple of months already, and this is why we're developing new products that they've asked us to develop. Okay. Yeah, so they are coming into Venus. It's not an if, it's a fact, and that's why we're aiming our development this year. We're aiming to release a lot more institutional grade product for them. Okay, got it. โอเคครับก็คำตอบก็คือจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วจุดแข็งอะไรคือเขาเวิร์กกับตัวแบงก์อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าพวกสถาบันอยู่แล้วให้เขารู้อยู่แล้วว่าฝั่งนั้นต้องการอะไรเนาะเขาเลยพยายามปรับโปรโตคอลต่างๆให้มันตอบโจทย์คนเหล่านั้นมากขึ้นเพื่อที่ให้คนเหล่านั้นมาใช้มากขึ้นเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นถ้าเมื่อกี้ที่เขาเคยพูดไปก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวstable rate หรือ risk management เนาะที่เขาได้ปรับไปนะครับคำถามต่อไปเนาะnext question แล้วข้ามเชนไหมถ้าจะใช้ bridge ตัวไหน layer 0หรือ wormhole แล้วจะไปเชนไหนครับ so do you have like a cross chain if you yes, so we do have a couple of proposals. So we've had the proposals by wormhole and layer 0. So far, I think that the wormhole proposal is more oriented to what we want to do. But that's going to be mostly for the community to decide. But I have a good feeling that wormhole is going to be our cross-chain partner. Okay, got it. ครับข้ามเชนไหมกำลังรีวิว proposal อยู่เนาะแล้วก็ใช้เป็น layer 0หรือ wormhole ตรงนี้ก็ยังรีวิวอยู่ว่ายังไงแต่เขาบอกว่าน่าจะเป็น wormhole มากกว่าเพราะมันใกล้กับตัวเขามากกว่าเนาะโอเคครับ Okay, I think this one would be something that you might like to answer. Venus คิดยังไงกับกระแส Chat GPT จะมีนำมาประยุกต์ใช้ไหมwhat is the thought what are your thoughts on the trends of AIs and Chat GPT and would you use it to some extent? Definitely it's something quite interesting, and we've been looking into integrating some sort of AI into our community forums as well, community management. So it is definitely a great tool, and we are looking into ways to take advantage of it. Definitely. โอเคก็จริงๆก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับแต่เขาก็ยังดูอยู่เนาะว่าเอาอะไรมาเล่นได้บ้างนะครับ Okay, all right. Next question. So how's the difference between Venus.io and Venus Finance?
Is it real? Venus Finance. I'm not aware of any Venus Finance. So our official website is venus.io. We used to have a website, venus.finance, that was developed by one of our community mods. I'm not sure if the link still works though, but it interacts directly with Venus protocol contracts. So yeah, it is real. Okay. Let me check it out real quick. I don't know if it's still alive. Yeah. Would be better to get a legit confirmation from you guys. Yeah, Venus.finance is no longer active. So it's always better to use our website, venus.io or app.venus.io. alright ครับก็ venus.finance นะครับเป็นเว็บที่ community เขา develop ขึ้นมาเนาะแล้วก็เว็บนี้มันไม่ active แล้วนะครับถ้าจะใช้จริงก็ไปใช้ venus.io นะครับผมโอเค so the next question would be Venus okay, a lot of question the next question would be Venus protocolมีแผนการใช้งานเหรียญไวในด้านไหนบ้างนอกเหนือจากการใช้บนแอป Venus so what's the plan of Venus protocol of using Y stablecoin other than using it on the Venus protocol application Okay, very good question. So we have been working with credit card issuers to accept VI as a form of payment, as a stablecoin. And we've been working also with the gaming industry to accept VI as in-game form, in-game currency with various GameFi projects. And there's actually a lot of business development being done right now for VI as well. So we're going to bring many new use cases to VI very soon. So it's still in developing, right? Yeah, absolutely. Yeah, because still minting is still disabled. So as soon as we get our pegging mechanism adjusted very well, we're going to be able to re-enable VI minting again, and then we're going to be able to launch all of the use cases. โอเคก็หลักๆจริงๆถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือยังรอ develop อยู่นะครับโอเคThere's actually a online casino which is building right now on VI as well. Wow. Okay. Yeah. ตอนนี้เหมือน the casino is using Y as a money, right? Yeah, they will use VI. Yep, they will make the announcement probably in a couple of days, and they will release the platform in 2 weeks, I think. Is this alpha? I think no one knows about it yet, right? No, that's yeah. Yeah. ครับก็ Venus ก็จะเป็นถ้า Y ตอนนี้ก็ยัง develop อยู่เนาะแต่ว่าถ้าใกล้ๆนี้ละกันเป็น alpha ละกันเนาะก็คือเขากำลังจะปล่อยในเร็วๆนี้นะครับก็คือจะ announce ในเร็วๆนี้ก็จะเป็นคาสิโนจะใช้น่าจะเป็นแพลตฟอร์มเนาะ It's a platform right like a online casino Online casino, yeah, absolutely. ก็เป็นออนไลน์คาสิโนนะครับเป็นคาสิโนออนไลน์ที่จะใช้เหรียญตัว Y นะครับโอเคต่อเนาะเดี๋ยวขอเลือกคำถามอาจจะเลือกคำถามอย่างละอีกนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคครับจากคุณนานๆนะครับฟรีที่ได้จากระบบเป็น XVS ทีมงานเอาเงินไปใช้อย่างไรนอกจากขายเป็น USD ครับ so the fees that you get from the system as XVS what's the what do you do with it what do you do with it and what do you do with it other than selling it into USD okay you mean the XVS tokens that users receive for using the platform, right? Or which fees exactly? Fees. Yeah, the question is like the fees that you get so basically the question is that the fee in XVS that the project gets. So the project doesn't get any fees in XVS. Okay. No, so basically the way Venus works is an algorithmic money market, and the income of the protocol is made from liquidations. So we get a small percentage of liquidations, so that goes to our treasury, and we also get the interest rate. So the spread on the interest rate paid to the lender against what we charge the borrower. So that small difference goes to it's also a source of revenue for the protocol. And it is divided
through our current tokenomics. So some of it will go to the southbound token to give boosted APY, on money markets for our XVS holders. Some of it 20% of the protocol revenue go to XVS buyback, which are then distributed to XVS holders in the vault. Another part goes to operation, marketing, and yeah, that's how we operate. โอเคครับก็ถ้าเป็นฟรีใช่ไหมครับเขาไม่ได้เป็นตัว XVS เนาะเขาได้เป็นฟรีที่เป็นฟรีจากการกู้ยืมแล้วหลังจากนั้นไอ้ก้อนนี้ครับเขาก็จะเงินก้อนนี้ก็จะไหลไปสู่เป็น treasury ของบริษัทหรือจะเป็นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของ marketing เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเอาไปจ่ายเป็น boost APY แล้วก็เป็นตัวจ่ายฟรีที่ต้องไปthe boost APY and what's the other one for the Danny, what's the other one? For the boosted APY for the southbound token. And what was the other one after the boosted APY? That would be distribution also in the XVS vault. โอเคครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวdistribute for XVS buyback ให้กับbuyback ก็จะเป็นตัวที่จะเอาไปใช้เพื่อซื้อเหรียญนะครับซื้อเหรียญมาเพื่อเบิร์นเนาะโอเคครับ buyback and burn right Okay, I'll take the last question then. Sure. ขอเล่นเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเพราะเหมือนทีมงานบอกว่าเพราะคุณแดนนี่บอกว่าจะต้องไปแล้วโอเคคำถามสุดท้ายนะครับเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับเป็นคำถามง่ายๆเนาะทำไม Venus ถึงเลือก BNB Smartchain แทนที่จะเลือกเชนอื่นคะ Why does Venus choose BSC instead of the other chain L1? Well, definitely first because Binance is, one of our most important partners. Okay. So we launched on the Binance Launchpad a couple of years ago, and we worked very, very closely with Binance and BNB Chain. And if you go to Binance DeFi staking products, you're also going to notice that Binance is using many of our vault of our money markets to provide their DeFi staking products to their users also. And we do have our mini program on Binance as well that we released last year. So it allows all of the Binance users to stake and borrow directly onto Venus, directly from the Binance app on their mobile phone. So yeah, and definitely Binance is a great partner. And we are going to go multi-chain this year. But of course, Binance BNB Chain, it's fast, low cost, and we have a great partnership with Binance and BNB Chain. So that's in part why. โอเคครับก็คำตอบง่ายๆเลยคือเขาเป็นพาร์ทเนอร์กับ Binance อยู่แล้วเนาะแล้วหลังบ้าน Binance ที่ทำเรื่อง DeFi Product ก็ใช้ตัว Venus เป็นการกู้ยืม DeFi อยู่แล้วนะครับตัวที่เป็น DeFi Product ของเขาเนาะส่วนอย่างสุดท้ายเลยคือ Binance ก็เป็นเชนที่เร็วแล้วก็ถูกนะครับแล้วก็ Binance ก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีแค่นั้นเองเนาะประมาณนี้ครับสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนนะครับก็เป็นเดี๋ยวส่งเป็นตัวTelegram ของตัว Venus ไปแล้วกันนะครับ and so I think this one is a question that you might want to take so what's the where can users follow Venus protocol like the update thing so definitely everyone can follow us on Twitter it's @Venus Protocol and our main Telegram room also @Venus Protocol and then we do have a Thai community also very active Thai community so you can come and join our Thai group as well if you need the link you can go to our Twitter page and you're going to have our link tree and link to all of our communities โอเคครับก็สำหรับคนที่อยากจะมาคุยนะครับก็จะมีตัวเป็น Thai group เนาะ Venus Thai Telegram t.me นะครับ Venus Protocol Thailand นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ลิงก์เพิ่มก็ดูบน Twitter ได้เนาะจะมีลิงก์ทรีให้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะขอจบ MA เพียงแต่เท่านี้นะครับผม I think that's it let's close the MA all right excellent thanks Danny I mean thanks for coming thanks a lot guys and thanks for having me tonight let's talk to you later man all right
Yeah. Thank you. Cheers, guys. Have a good Talk to night. you later. Bye. Thanks. You too, guys. Bye bye.